Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнынц радиойы кусджытӕн. 1946 азы 13 февралы фыццаг хатт эфиры рацыд радио Иугонд Нациты Организаци. Радиойы ӕппӕтдунеон бӕрӕгбон нымад у ӕрыгоныл. Фыццаг хатт ӕй сбӕрӕг кодтой 2011 азы. Цӕгат Ирыстоны ис дыууын радиостанцийӕ фылдӕр. Уыдонӕй цыппар сты Уӕрӕсейы зындгонд Европа плюс, Ретро ФМ, Русское радио ӕмӕ Авторадио. Фыццаг хатт республикӕйы кусын райдыдта радио Европа плюс. Уӕрӕсейы радиоты хсӕн у фыццаг. Уӕдӕй абонмӕ нымад у хуыздӕрыл. Радиостанцӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд ныр интернеты дуг у, уӕддӕр радиомӕ хъусджыты нымӕц къаддӕр нӕ кӕнынц. Конечно, что-то меняется. Коммуникациты фӕрӕзтӕ бонӕй-бонмӕ ивынц. Уый хорз у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ радиойы куыстӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Уый нӕма бирӕ рӕстӕг кусдзӕн, ӕппынӕдзух, хъӕлдзӕг, алкӕддӕр цымыдисаг информаци, уый адӕмы зӕрдӕтӕ алкӕддӕр ӕлхӕны.